Hello, mienh muoz-doic aac, ih hnoi se mbuo nyei mienh nyei 11 hlaax 16 oc. Ih hnoi naaiv yie mingh huaav mungv zuiz ndie nzuonx, nzuonx taux naaiv ndaamv-jauv oc. Yie aengx gaeqv zengv ndie, yie aengx gaeqv zengv ndie nzuonx mingh zinx ndie bun mbuo mienh muoz-doic oc. Yie aengx dorh zengv mbuo mienh muoz-doic caux zengv yietc zungv mangc taux dongh diuh ndie. Diuh ndie se yietc diuh tengx mbuo gorqv porqv ndie ninh gorqv porqv mun zoux ndie la'sic henv. Mbuo haaix dauh mienh muoz oix hiuv duqv taux ndie-miev nyei naaic, yietc zungv caux zengv yie mingh mangc gaax diuh ndie se dongh haaix diuh oc. Naaiv yie kuv hngaqv gorx aqv. Yie dorh zengv nzuqc yie kuv hngaqv duqv deix daaih yie aengx jangx zuqc se hnamv zuqc zuqc aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc nor. Hitv se yie cingx daaih aengx nzienx ndau daaih zorqv phone oc. Naaiv yie hngaqv daaih naaiv hnangv nor deix naaiv. Yiem naaiv lamc nyei se cin hmei maanc hmei oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv ninh cingx daaih lorz duqv buatc zingx ninh nyei ndie. Hnangv hitv meih mbuo mangc naaiv, la'guaih meih mbuo zieqv mv duqv nor se maiv hiuv duqv se ninh se haaix diuh zoux ndie, haaix diuh haih laengc mienh oc. Naaiv, wuov yie dorh zengv meih mbuo faaux ndau. Naaiv yietc dauh mienh muoz zoux yietc nyungc gong mv maaih haaix dauh hnangv haaix dauh oc. Caux zengv yie zungv hnangv nor deix. Yie zoux diuh gong naaiv yie buatc maiv nangc maaih ih zanc mienh lunx mienh aqv, ninh mbuo mv oix nyorng nyorng nyei nyaiv hnangv naaiv lorqc. Mbuo lorz ndie se aqc duqv zoux nyei, aqc duqv lorz nyei. Mienh lunx mienh hnangv yie mbuo mv baan nor, yie zungv maiv gaengh buatc haaix dauh wuov hoqc orqc. Weic laeh hnangv nor deix nor yie haiz zungv nzauh nyei. Nzauh heix hoz daaih mbuo nyei, mbuo mienh nyei ndie-miev bungx guangc nzengc, mv maaih haaix dauh nzipc duqv. Yie oix zuqc aengx hoqc mingh lorz mienh gox mienh nziaaux. Naaiv ih hnoi naaiv yie bun mbuo mienh muoz mangc taux naaiv caux yie yiem nor ga'ndiev ndiev wuov, nyorn zengv mbaengx faaux naaiv daaih. Aengx qiex ndau. Mv diuh naaiv se yietc diuh gorqv porqv ndie mbuo mienh muoz meih mbuo hopv nyei ndie, hopv duqv longx wuov se zuqc maaih mv diuh. Mv diuh se duqv da'yietv oc. Da'yietv mbuo heuc zoux ndie-zunc, domh ndie-zunc wuov. Naaiv, horpc maaih mienh hngaqv qiex nyei lorqc. Naaiv mv zeiz daaih daan yie ganh hngaqv, yie mangc daaih ndau naaiv nitv ndau jauv daaih, jauv yiem ndiav maengx wuov. Liuz nitv ndau jauv daaih maaih mienh hngaqv qiex. Naaiv se cangv yie jangx hngaqv. Liuz dongh mv douc naaiv, douc naaiv zungv maaih mienh hngaqv. Liuz taux ndau, taux ndau naaiv, mv nqaanx zungv buatc mienh hngaqv qiex ni. Naaiv, mv nqaanx zungv mienh zungv hngaqv nyanc ni. Hngaqv mingh ninh cuotv diuh cunx ndau. Ga'naaiv mienh ninh mbuo hngaqv zungv ninh mbuo zungv nongc douc baav zoux ndie ga'ganh. Hngaqv daaih ganh hopv hnangv bei. Ndau qaqv maengx maaih camv nor, nor zingh maaih camv dingc nyei nor orqc. Lorz zungv faaux ndau guaaic hitv meih mbuo mangc zungv ndau guaaic mv deix naaiv. Yietc kaaix normh hlo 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 wuov deix wuov, yietc zungv zeix nzengc ndau naaiv. Baac mv deix ninh faix nyei, ninh guaan nyei qaqv maengx. Naaiv mv diuh naaiv, ninh guaan yiem ndau orqc. Naaiv yie ziux diqv dien, aamx diqv dien bun meih mbuo mangc. Naaiv yie hngaqv mv douc. Naaiv oc, naaiv yie hngaqv mv douc aqv. Mv diuh se ninh se cuotv zung, ninh cuotv zung daaih se lanv lanc nyei. Naaiv deix mbuo yietc an lauh deix se ninh se cuotv zung daaih se lanv lanc nyei, caux zengv mbuo yietc buov orqc. Hnangv haaix dauh ndau wuov yie zuiz ndie-zaa bun meih mbuo ganh buov hopv nor se meih mbuo haiz ninh mbiav mbiaangc lanv lanc nyei se dongh diuh ndie-zunc lorqc. Diuh ndie-zunc caux diuh gamh zing hei, i diuh se, ninh se cuotv zung lanc. Liuz aqv, naaiv yie bun meih mbuo mangc daaih ninh normh oc. Normh ndau. Ninh normh hnangv naaiv nor oc, mienh muoz-doic aac. Ndie-zunc nyei normh se Naaiv, yiem naaiv faaux ndau, ninh cuotv bi nyei, ninh normh hnangv nor deix jaiv ziangh nyei hlo hlo. Normh ndiev normh minc yietc zungv cuotv bi nyei. Cuotv bi liemh go lamh hnangv wuov diuh mbuo nyei ndie-tong, ndie-tong nor. Naaiv ninh lunx yaac ninh zungv maaih bi za'hnangv nor deix naaiv. Ninh cuotv normh yietc kuaaiv kuaaiv hnangv. Hnangv deix yietc kuaaiv kuaaiv hlo nyei ziangh nyei. Lorz za'gengh faaux ndau guaic, faaux ndau guaic wuov buov dorngx wuov. Faaux lorz za'gengh buov ndiangx naaiv se yietc zungv naaiv se ndie-zunc nor ndau wuov deix wuov, mienh hngaqv liuz nqaai. Bun duqv haaix dauh ninh mbuo qiemx zuqc nongc ninh mbuo hngaqv liuz nqaai nzengc, guaic wuov zorqv mv duqv nzuonx oc. Ndau deix se yietc zungv zeiz nzengc lorqc. Baac hitv nqaai nyei ni, nqaai mingh. Aengx taux ndau naaiv, ninh nyei, ninh ndau wuov ga'naaiv lunx, ndie-lunx naaiv mbuo zuqc liouh za'gengh oc. Ninh normh hnangv nor deix naaiv oc, louc za'gengh faaux naaiv guaic naaiv. Deix se heuc zoux ndie-zunc naaiv, domh ndie-zunc siqv dongh diuh lorqc. Naaiv mbuo buatc siqv siqv naaiv, diuh naaiv louc za'gengh faaux naaiv guaic naaiv. Diuh se hnangv haaix dauh meih mbuo nyei gorqv-porqv mun, la'kuotv mun, mun yiem ndau mbuo nyei, mbuo heuc zoux la'kuotv nor dorngx, la'kuotv morqv nor dorngx nziec mbuo nyei ga'sie nutv ndau mv wuonc, nziec yiem mbuo zaaix, zaaix maengx mv bung lorz haaix naaiv mun mbuo nyei gorqv-porqv. Liuz aengx haiz ga'sie zungx, ga'sie zungv zungx nyei liuz kungx haiz mingh bungx buotv hnangv. Yietc daaih dangh dangh bungx buotv cuotv hnangv. Liuz aengx caux zengv mbuo nyei la'kuotv caengx, caengx faaux guaic mbuo nyei gaang guaic haiz daaih bun mbuo ga'ongv domh zueih sui, domh zueih soux mbuo mv kungx ngaih lorz haaix se mbuo se oix zuqc maaih taux dongh mv diuh ndie-zunc naaiv. Mv diuh se duqv da'yietv oc. Yie juix bun meih mbuo wuov se mv diuh se longx jiex da'yietv naaiv, naaiv ndie-zunc. Se dongh naaiv yiem naaiv. Ih hnoi naaiv yie mingh huaav mungv juix ndie, ih ndorm yie juix ndie yie zungv live stream bun meih mbuo mangc wuov. Liuz aqv, daaih taux naaiv ninh mv maaih internet. Naaiv ndaamv-jauv ninh mv maaih internet benx. Yie mv live live daaih mbuo mangc mv zien nor. Ih hnoi naaiv yie cingx daaih yie aam daaih oc, aam video daaih yie bun meih mbuo mangc taux naaiv ndie-zunc naaiv diuh zungv zungv bun se duqv mbu'ziex hnyangx loh. Mbuo zungv maiv hiuv duqv taux aqv. Ninh guan naaiv, ninh guan dongh mv diuh naaiv, mv douc naaiv maaih mienh hngaqv nyei naaiv. O, maaih mienh hngaqv nyei naaiv. Hngaqv liuz ninh cuotv cux daaih ni. Baac se mienh hngaqv liuz, mienh nongc zoux ndie, ninh mbuo hngaqv douc baav hnangv, maiv nongc camv. A'hneiv se yie ziux mbuoqc naaiv liuz yie hngaqv deix nziex mingh dangh yie aengx aengx fangx bun meih mbuo mangc oc. Mv diuh se heuc zoux wuov ndie-zunc, domh ndie-zunc siqv. Mbuo naaiv se maaih buo diuh ndie-zunc naaiv, maaih setv se ndie-zunc gunh, maaih setv se ndie-zunc pien, deix i setv se ndie-zunc duan. Taux mv diuh se heuc zoux domh ndie-zunc, domh ndie-zunc siqv henv qiex da'yietv se dongh mv diuh aqv. Hnangv nor mbuoqc naaiv ndaangc oc mienh muoz. Yie aengx hngaqv dangh, yie dorh nziex ndiangv mingh jaa zengv yie aengx aengx fangx daaih bun meih mbuo mangc oc. Ih hnoi se yie se mingh huaav mungv juix ndie nzuonx taux naaiv yie oix zuqc aengx yietc buix nzuonx oc. Mingh yietc buix nzuonx yietc buix. Naaiv mbuo mingh wuov buix se mbuo zuqc aengx tor duqv i biaa guqv buix cingx daaih zoux duqv yietc nzuonx mingh, zinx duqv yietc nzuonx. Hnangv nor deix bun mbuo mienh muoz, tengx duqv mbuo mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz haiz hopv yie nyei ndie haiz yaauc nyei nor, meih mbuo aengx, yie aengx tov meih mbuo aengx gorngv waac bun yie aqv fai se aengx tengx yie mbuox deix mienh muoz-doic liemh nzoih yietc zungv duqv hiuv duqv, duqv ei duqv mbuo nyei baengc longx oc. Yie laengz zingh meih mbuo muoz-doic cien-ceqv camv nyei. Hnangv nor deix oc. Bye bye.